Do gbe na ame yi mele suivre le gaƒoƒo ya me, wole kpɔ nɔviwo subɔlawo sacrificateur le gaƒoƒo ya me. Medi be maɖo ŋku nu wawla ɖewo dzi nɔ wo kpɔa. Ne wosɔ lãvi, animal, ye wosɔ da ɖe gadza me. Ne wokɔ nuɖuɖu ɖe gadza godoa, lãvia mete ɖunɛ o. Nu ka medi be magblɔ? Ne ame ke le bloqué, ame ke le gadza me, ame ke le babla ɖe tea, wote ete kpɔ bɔnɔe ɖe kpekpe me saisi nɔ. Mete opportunité wòle ate nɔ ze nɔ. Vɔ ne wole babla ɖe te, wòle kuxi ɖe tea, womate ŋu saisi opportunité o. Donc, eye míla xlẽna Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me alo Biblia me be wode apostolo gaxɔ me. Nu ka ta wodena gaxɔ me ɖo? Elabena wole kaka Mawu nya. Wofia be womedi be Mawu ƒe ŋutikɔkɔe nedze o, Mawu ƒe ŋkɔ nede dzi o. Donc ne egbe yi le gbɔgbɔmenutome, ne ame ɖe di be yeazi wò tsateria, ele wɔ nu ka? Ele ade wò gadza me, ele atu wò. Le kpɔe ɖa. Ta ele nɔ veviɖe be le gbɔgbɔmemenuwo katã mea, ŋgbanɔ dzi chance o, ŋgbanɔ dzi clientèle aŋkpa o, ŋgbanɔ dzi bénédiction vɔa adzi be babla ɖe kpekpe tse ke le blocage, mɔxenu ɖe kpekpe ke anɔ agbe me ne ya, yeato le me, ya, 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 yeanɔ nu kɔ, yeanɔ libéré. Nu sia nu, attachement, nu ɖe kpekpe ke babla ɖe kpekpe tse ke yeanɔa, Mawu ne tu kae ne ɖee to le me. Eya ŋutia nu ka mate ŋu akɔnsɛ nɔ? Le nuŋɔmea, wole ate ŋu dzi citron alo ke míyɔna be dɔŋti citron. Wole ate dzi nukɔ, wole ate dzi vinaigre eye wole agba te dzi soufre alo nu yɔna be wemi pierre jaune. Donc wole atu pierre jaune ŋua asɔ kɔ ɖe vinaigre me akɔ nukɔ akɔ nua citron ɖo dzi. Wole asɔ nua kɔna ɖo tio me pendant 7 jours. Anɔ do gbe ɖa be yeanɔ libéré na lien ɖe kpekpe le lien familiaux. Nu ka wole agba te dzi nam? Wole ate dzi raisin, raisin me nua ye me feuille, raisin me feuille. Wole ate dzi 16 evɔ wole réduit, wole atui kpɔa asɔ tsaka savon noir wole alé na be eka ɖe kpekpe gbɔgbɔme gbɔgbɔme ƒe ka ɖe kpekpe abla yi gaxɔ ɖe me ɖe kpekpe cash gbɔgbɔme cash me ɖe kpekpe me ya nɔa Mawu ne ɖe to le me. Nu ka zã maga profite afiɔ zi ɖeka le nuŋua me? Mina kpɔ be edzedzia sutu le Beninua. Wotsɔ wowɔna nu ka? Wotsɔna ga holele e, e, ga c'est une, un montant que vous ne pouvez pas penser, imaginer. Ils prennent ce montant-là, ils vont acheter un oiseau, le libérer simplement. C'est-à-dire que wosɔna ga sɔ va ƒlena xevi, kpa yewo libérer na xevi ŋua le cage me. Ne wo ga vi ɖe le asiwò 3000, 2500 ayi asime, kpa ava ƒle xevi, hein, oiseau, pigeon par exemple, ke woɖo ɖe, wobla ɖe cage me. Xevi menɔna cage me o. Wòle akɔ xevi ŋu akɔ aƒo nuƒo ɖe edzi be gbe ya le libéré. Be nu sia nu ke nyɔ blocage blabla kpekpe te ke lia. Ake ɖe xevia to le cage mea, yi tse ya nɔ délivré forever. Awɔ nu ŋua nam. Aƒetɔ la ve nu be la nɔ totalement délivré, anɔ débloqué. Sinon, ne wole babla tea, wòle ate nɔ kpɔ bonheur. Amewo la do ŋugbe nɔ eye nu ɖe kpekpe vɔ la nɔ kpɔ be à la fin nua la nɔ tourner eye ɖo akpa sagadzi alo négativement. Dziƒo ne yrɔ, adze agbagba ama enseignement ya kudo ame ɖe. Be ame ɖe tsa wòasrɔ̃ nu ɖe, ame ɖe tsa wòanya na ɖe. Ele vevie ŋutɔ. Ŋgba nɔ ƒu aŋɔ, ne sois pas avare. Anɔ ma anyi yɔ kudo ame ɖe. Ne wò magate ŋu tsa ame kudo ame ɖe be asauver amea ƒe agbe. Ye magagblɔ nɔ be ne nya ɖe le asiwòa, agblɔe ɖe commentaire me. Mi ko mi la nɔ dzo. Dziƒo ne yrɔ. Amen.